My island paradise. Oi, me a ungil osong el mo er a rokui el chad er a Belau el kmo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC, especially sus er ngak me a TMC a mo er a rechad er a Irrai el rokui. A re ngar er a Oreor, me a re ngar er a Irrai, me a re ngar er a beluu er a Belau el rokui. El afternoon e ng kede medengei el uasei a sengkio er a beluu er a Irrai a merael mei. Ng ngar er ngii a primary election er a beluu er a Irrai er a January 12. Ng ngar er ngii a general election er a beluu er a Irrai er a March 7. El mei el rak. Me ngka el guest er kemam er a afternoon a Norman Ngiratecheboet. El ngii a ta er a semeriar el candidate el mo er a governor er a beluu er a Irrai. Di nguu tia el techall e kmal mereng a sulem el mo sebechem el me teru er kemam, me ousbech er kemam el kuk mo dedu el mo er a rokui el sengkio er a beluu er a Irrai, me a rechad er a Belau el rokui, e se introduce er kau. Me bai kudersii a Olbiil el mer kau, me ng ngar er ngii a tekingem el mo er a rechad er a Irrai. E di le kau el introduce er kau, e a lengar er ngii a kerik e di kuker er kau, a teru el omelemii a uldesuem er a afternoon. Kmal mesulang e Rebechor Idung. Ak nguu a telkib el taem e kureng a sulem er kau me a TMC er tia el techall. Kede ngar er a beluu er Oreor me ng bo kudersii a sus er ngak el mo er a, me a omengull el mo er a Bilung me a rechad er a beluu er Oreor. Kede medengei el uasei ng dirk mlo er ngii a kerior el mei er a beluu er Oreor, me ak kmal mo odersii a sus er ngak me a omengull er ngak el mo er a rechad er Oreor. A kot e Rebechor Idung e ak kmal mo sus er a Ngiraked, me a re ngar er a Irrai, a Ngiraitei, me a Spis, Tucheremel, me a Iechad er Teluang, me a Techedib. Ak dirrek el kmal tokubets el sus er ngak el mo er a rokui el rubekul me a redelal me a rengelekel a beluu er a Irrai. Ng dirrek el kmal tokubets el mo er a rokui el chad er a Irrai, el kiei er a chelsel a Irrai, me a ikrel a Irrai. Dirrek el kmal lastly bo knguu tia el techall e kmal kureng a sulel a governor er kid, me a speaker, Governor Tmewang, me a speaker Remengesau, me a cherrengelel a Olbiil er Ngeruchemelbai er a ungil el urerir. E ngak a ngklek a Norman Ngiratecheboet. Ak ulureor er a outside er a Belau el telkib el taem, e mle return er a 2015. Ak mla retire er chelecha el taem e ng mededaes, ak mededaes, me ak kmal semeriar el kuk chemoit a klisichek, me a uldesuek, me a renguk, el kirel a beluu er a Irrai, me a kabelment er a Irrai. Me ng kmal okiu tia el techall ak kmal mo olturk er a olengit er a rokui el chad er a Irrai. E mo odersii a ngklek el mo remurt, el mo er a obis er a governor er a chelecha el merael mei el sengkio. E kid a kora tekingek el mo er a rechad er a Irrai, e Rebechor Idung, e tia ketengek el mei me ng soak el mo declare, e merekong a ikel kuk kora ngar er ngii el kerim, ngera el soam el oker a kmal mui. Diak, a kumdasu e klou a belkul el chad er a Irrai el lmuut el telkib el di di au. I see. Me kau, kede medengei el uase ke chad er a Irrai. I see. Di, ka mo ochotii el uase ke chad er a keskelel a Irrai, e te ngerang a rechad er a blim er a Irrai. Me a rokui el chad er a Irrai el rokui bo lodengei el uase kede ngar er a deruchellem er a me soiseb er a beluu er a Irrai. Ngak a kmal chad er a Ngeruluobel er a beluu er a Irrai. E a kuk the other side er a delak a, aki chad er a Beliliou, dimlak ki bo mo techakl er a Oraidung. Ng se ng ngerang ngklel ngar er ngii a ngesechelet. Sei a kble er ngii me aki dirrek el mo chad er a Ngerusar. Ngak a delak a Kiruu, el bebil er a rua Ngerdelung, me a rua Kebik, a rua Ongerool, ngelekel a Ngiraitaoch, me a Diraitaoch. E a merael mle chelechang a Chelong Nakamura. Sei kid a rolel. Kumdasu e ng diak a mlechell er a delul a bar. Ng uaisei. Ng di a rei rokui me ng. Ng uaisei. Ka mo ouchais el uasei kulureor er ker a ikrel Belau. Le ng a kumerang el uasei ng kirem el kora kititeisem el mo medengei el uasei ng sebechem el mo governor er a beluu er a Irrai. Ngak e, bo, ngak a Idung a ng kora blessing in disguise, ng kmal kekedeb a resume er ngak. A di tilobed er a skuul e mo oureor er a Continental Airlines. Se er a bo kureor er a Continental Airlines e tirke el ki bla mdak el oureor a ulekum te medengei, e ngak a rirutech a ikel bek el bedengel a ureor er a Continental Airlines. Ak mle chad er a kulelter a tiket, a kullengasech a klalo, mle load a skoki, ak mlo chad er a sales, ak merael el mo chad er a domekedong er ngii el uaseng control center. A control center a ngii di el airline company, sei a heart and brain er a kombalii. Sei a make those decisions. E mlo kiei er sel 17 years el kureor er a control center er a Continental Airlines. Aki mle merge el mo er a United Airlines. Ak ngeltengat el aika el teblo el kombalii se er a lemerge, e te mlo decide me a lechub te mlo mesa el uaseng sebechir el ousbech er ngak, me ak mle move el mo er a United Airlines. Me ak ngar er a United Airlines e dirrek el mlo urerek a sel domekedong er ngii el uaseng relief international manager. Aike el beluu el either kede start er a operation er a airline, te ousbech er a extra help, ng ngar er ngii a kora assistance el ousbech, aikei a blo kurutech el ureor. Me se er a 2015, e ng mlo er ngii a kora telkib el problem er a station er a Belau. Me te mle ask er ngak el uase bo er a Belau. Ak mle er a Belau me ak oureor er a United Airlines er a Belau. E a by 2017 e ng kora mla mo merekerek aike el kora mle kirel el mekedmokl. E mle kirek el return. E ngak a mlo decide el uase er chelecha el return e ng a ua chelecha el bla kmei er a Belau, me kiei er a Belau el telkib ak mla mo medengelii a diak di el challenges er a family me a klebliil me a dirrek el beluu er a Belau. E ngak a omdasu el uase a kuk aika el remaining years er ngak e bo ngak klisichek el mei el mo oltaut el mesiou er a buai e kudars el mo er a beluu. Me ng seikid e ak mle retire, e a President Remengesau a appoint er ngak el mo er a PNCC board. Me ak mlo chad er a PNCC board, e second day er a ki meet, e a board, a cherrengelel a board a mle unanimously e te ask er ngak el mo chairman er a board er a PNCC. So, ak mle chairman el mle lmuut er chelechang. Me ak di chairman el mle lmuut er chelechang, ng di mla term out er a November 1st. E betok a mla mekedmokl er a PNCC, e ng di ng dirrek el kmal betok a kirel ruoll. Me ak mlo oureor er a PNCC el mengetmokl a ikel kirel ruoll e upgrade er a kombalii. E me lmuut er chelecha el taem e ak kmal oumera el uaseng ng mla mo ungil a service, kede mla telkib el improve, e ng di ng kirel di continue a improvement. E seikid a kumdasu er a bo er a idung el uasei aika el years er ngak el oureor er a meklou el ureor, e oungerachel a meklou el ureor, a maybe ng ngar er ngii a telkib el klemedengei er ngak el uasei ak locha mo sebechek el kuk ngar er ngii a contribution er ngak el mo er a state er a Irrai. Se er a omkekerei el chad el mo tuobed er a skuul, e nguu a urerem el mo lmuut er a 2015, e a omer a beluu er a Belau e bo mdecide el di merekong el kiei e bo moureor er a PNCC. E chelecha el sils e ke soam el mo governor er a beluu er a Irrai, e tia kid a uldesuem me a kusoak el chuiuii, e telkib el oderderir, e kumdasu e kmal klou a belkul el tekoi. Kerekikl er a tabesul el omesiou. I see. What do you mean? Ak nguu el uasei ak kerekikl er a tabesul el omesiou. E le ng ak kmal oumerang el uasei a dengar er a dosiou er a beluu, me a leadership, me a dengar er a leadership, e ng kirel tabesul a rokui el tekoi. E kired el mo kerekikl. Sel the other side er a platform er ngak a A kot el line er ngii a se COVID-19 and beyond. Ng kired el mo medengei el uase tia el COVID-19 a ngar tiang. It's not gonna go anywhere anytime soon. Me ng ngera kede mo rullii el kirir a rechad er a Irrai. Beside er a mereng a sulel a president er a WIOA, me aike el bebil er a ngeso, e ak oumera el uase kid a rechad er a Irrai a sebeched el help ourselves. E osiik a ngodech el rolel. E ng di kuumera el uase ng kired el mo locha chimad. Ak dirrek el kmal oumera el uase ng a state er a Irrai a kirel mo financially and economically stable el government. Ka mle chad er a Olbiil e Reboraidung, ng bek el rak el dolab a grant. Kuk mlo ungil a rengmiu a rechad er a Olbiil me kom ongesechii me ng kede kora kmal outelii, le ng kuk mlo ngesonges a ngerang me kom otengelii me ng kede kora, a kumdasu a Irrai a klou el beluu. E omecheluch er a Belau er a ralm. E oba airport. E oba PNCC. E sei kid a mo el mo RCA. E lak dobes. A di chimo el military base el ngar er a beluu er a Belau a kled er a beluu er a Irrai. Betok a potential er a beluu er a Irrai. Rullii a beluu er a Irrai el mo economically stable. Kede mesaod aika el rokui e ak dirrek el mo lotkii el uase a beluu er a Irrai a kirel a rechad el feel safe e kiei er a chelsel. A delengchokl me a population a kmal mla merael el mo klou. Me ng diak el sebechel el kmal mla merael el mo klou, e de continue el di rely er a blil a bulis el di ngar er a Oreor. Tia diak el beches el issue le tia meketeketang er a losaod er ngii. Ng di kumdasu ng mla mo kired el mo er sei kid el. Ak di mekekokak el di mo touch aike el di five el point el ngar er a platform er ngak. A cost of living er a diak di el beluu er a Irrai me a Belau a kired el smiik a rolel e chudelei e contain er ngii. Le lak, e ng diak di el Irrai, me a betok el beluu, me a betok el chad er a beluu er a Belau a mo tuobed el mo diak el sebechir el kiei er a beluu er a Belau. E betok aike kid el uldesuek el kumdasu e a bo governor, e ak mo meringel el osiik oltaut, me ng mo sebeched el mera el orrekedeterir a rengeleked, oltobedeterir a skuul, e ngoititerir el me mesiou er a beluad er a Irrai, me a beluu er a Belau. Sel kmal last, e ng diak tung last le sei a kmal last el priority er ngak. Ng di er a blechebechel a cheldecheduch, e a old age er a Irrai, me a youth er a Irrai, a kired el, a old age a oba wisdom. A youth a oba physical health, me a mental tenacity. Ng kired el somehow kede bridge aika el teblong. Le kede bridge aika el teblong, e kede orrekedii a culture er kid, le younger generations a suubii, e at the same time, e a old age er a beluu er a Irrai a oidii a klemat el mo er a remekekerei el chad. Aike kid a kora kumdasu el tekoi el for the coming days and weeks, e ak me lmuut el me dum er tiang e mo mesaod el komakai. Ia, kumdasu e ng kmal ungil a uldesuem me a di ochotii a siasing er a beluu er a Irrai, el kemam a mla mo chad er a news me aki omes er ngii er a bek el sils. A kumdasu a beluu er a Irrai a next el hub er a delengchokl er a beluu er a Belau. Exactly. Me ng Oreor a dodengei el uaseng ng mla mo kaiutit a rechad el ngar er ngii, me kede omes er tia el klou el force el rullii me ng a rechad a move, e a move el mo er a rikiu el move el mo er a cheroid er a Oreor a ng ta er a kesus. I see. Me a Irrai, e aike el kot el important er a rechad el rokui a tekoi er a delengchokl. Me a responsibility er a government el mo er a bek el delengchokl er a beluu er a Irrai. Ngera osengem el kirel, ulekum ke mo governor, ke mekerang e rullii a Irrai me ng mo welcoming state er a beches el delengchokl me a beches el kbang? Kmal mesulang er a kmal ungil el question er a Idung. Ak mle miss er sel one er a point er ngak el list, homestead me a housing. Ngak a kmal, ngak a diak kumerang er a bo er a idung el uasei om nguu a lease, e ke di oulease er ngii el mo el mad, e a rengelekem a continue el oulease er ngii el mo el whatever, el mo te mo smecher e kuk continue. Ngak a oumera el uasei, a rokui el chad er a Irrai, even me a olak obout er a Irrai, me a olak mechad er a Irrai, per se. Ng di omkiei er a Irrai, el ngar er ngii a delengcheklem er a Irrai, e ng kirem el chad er a Irrai. Ng kirel a beluu er a Irrai, me a kabelment er a Irrai, el medengelii kau. Me kau a kirem el medengelii a kleldellel a beluu er a Irrai. Me a one er a ikel platform er ngak el bo soak el mo mesaod er a coming days, e ng di mesulang el bai mla kora kisak me ak ouchais er ngii. A lease, ak kmal oumera el uasei ng sebeched el rullii a comprehensive study. E a, for example, a lsekum ke mla nguu a lease er kau el kekerei el chad, e me nguu a ba, e nguu a udoud er a bank el mo meruul er a blim. E ng kirel sel bo lemerek sel blim er a 25 el rak, 25 years and 30 years el mo ngkad er ngii er a bank, e sel bo lemerek, me ngii a kirel mo euid sel lease er kau el bla mo ngkad er ngii el 30 el rak, a mo euid el homestead er kau. Le klisichel a beluu er a idung a ngak a kmal oumera el uasei a klisichel a beluu a diak di ludoud. A klisichel a beluu a rechad el kiei er a beluu. Ia, kmal mesaul e candidate. A le start el mo muchel el candidate er kau. Mesulang. Kid a medengei el uasei a beluad a bla de develop er ngii e grow er ngii. Me a kurrenges er a, e omes aika el, tia el profile er kau me a experience er kau. E a ngak a mla oureor er a skoki me ak medengei. Sel kot el ngar er a bab el deruchall el ngar er a rechad el oureor er a skoki airline a mesiou er a. I see. A kumdasu e kid a kumes er tia el babilngem e orrenges er kau e mesaod er a urerel. E a kumdasu a beluu er a Irrai a diak el mistake a lengikau el mo governor, le ke kulureor el kmeed el 20 el rak el mo mesiou er a rechad. I see. E a kumdasu a beluu er a Belau a ousbech er a rechad el mo mesiou er a rechad. Sei ta er a kusar er kau, e a tang a ke tilobed er a skuul. I see. Kumdasu e a kot el deruchall er a kulemes er ngii er aika el merekong el rak, e sel mla ngoriakl el mo er bab el beluu er a tekoi er a obis a beluu er a Beliliou. I see. Soak el di dulii el uaisei e ng ta er a record. A governor er a Beliliou, el chelsel a former minister er a national government. Tirke el teru el candidate el mo governor er a beluu er a Beliliou, teru el former ministers er a national government. I see. Ng belkul a uasei a rechad er a Beliliou a melilt er a rechad el upgrade er a beluad el mo er sei. I see. E ngka el mla er ngii a kumdasu e ng mle upgrade er a lifestyle me a klalo. I can see that in you. Le ng Sulang. Dirkak a ta el mo oureor er a government, e ng di ke mla nguu a skuul e mla oureor el mesiou er a rechad. Me a opportunity er chelechang a rechad er a Irrai. Mle soak el oker aika er kau, rechad er a Irrai a kirir el orrenges e ng kired el mo melilt er a chad el mo omtechei er kid e serve er kid. Sei a di last 15 minutes ak mla kititii a Norman el mo er sei kid. Ng di a omesodel me a teletelel a government er a Irrai el bo doureor er a chelsel, e tia diak di tool change er ngii. I see. Kede ousbech a cheldechuul. Sei a ki bo mo olengit er ngii me ng mo ngar er ngii a temel el mer tiang. E mengedecheduch el olecholt er a teletelel el uasei chelecha el bla kuchotii a klengar er ngak me a urerek, me kede bo mengedecheduch er tia el tekoi el mo tekoi. I see. Sei a kora beches el introduction er kemam el mo er ngka el candidate el mo er a governor er a Irrai. E a kumdasu e ng ungil de bla desodid er a beluu er a Irrai, me kbeskau a techall me ak di ua medal e uasei, ke mla siodekar er kau e mo mesaod er kau, ng di ulekum sengkio er a kluk e ngera me a chad er a Irrai a kirir el sengkio er kau. Just to bluntly, the uaisei. Ak kmal ungil el question tilechang e bo Ngaraidung e tilechang a kulemdasu er ngii er a kesus. Ak uasei ak bong el beskak tia el question ak mo ngerang. A tia kid a tekingek el mo er a rechad er a Irrai. Ak kmal olengit, beskak a techall. E ngak ak bo, ak dengeltengat, bo de governor er a beluu er a Irrai. E a ikel bo doltaut el tekoi, a ikel ngar tia el platform el uasei ng klou a opportunity er a beluu er a Irrai, le ng oltekau a betok el infrastructure er a beluu er a Belau. Ngak e er bo er a idung a diak bo ktuu er a kabelment er a beluu er a Irrai el di mo ngubetii a, di mo toreklii a blai e kumuchel. A lsekum ak mo soiseb e mesaul el chemars, e a uchei er a kumtechei er a ulaol ak di ta er a ralm el uasei ng mla er ngii el mei. Kele el chars a chad e ngak bo kumtechei er a ulaol. Me a kot ak kmal mtechir a chad e mo mtechei er a ulaol. Engdi ak kmal oumerang el uasei aika el experience er ngak e diak el sebechek el uasei ngak a kot el meduch e ngak a kuk ungil er tirke el bebil er a candidate. Ngak a di sebechek el uasei, here's what I promise you, kemiu a rechad er a Irrai. Kemiu a bo dengeltengat me bo de governor. E ng mo bius a medak, e merki, e omerk er a opportunity el mo er a beluu er a Irrai. A beluu er a Irrai, er a idung a kid a rechad er a Oreor a sei ng ourois a rechad. Ngak a dirrek el uasei a beluu er a Irrai a ourois a rechad. Ng kired el mo bius a medad el mo er a rokui el chad er a Irrai. E betok el chad er a Irrai a kumes er tir er chelecha el taem, te mla retire el di ua ngak, e dirrek el kmal klou a capable er tir el sebechir el mesiou er a beluu er a Irrai. Mo inclusive el government, a government er a beluu er a Irrai. Mo sebechel ask er a remla retirees, mo sebechel ask er a remechuodel, mo sebechel ask er a youth, el uasei mekera doruul er a beluu er a Irrai. E a ngar er a uchei el bo kuruul er ngii. A ngii di el ureor el kirel a beluu er a Irrai a kired el mo make sure e a rechad er a beluu er a Irrai, me a especially rubekul a Irrai, a kirir el buy into this. Ng kirir el mo oumerang el uasei a bo doruul er ngii a sebechel el mo tekoi e ungil el mo er a beluu er a rechad er a Irrai. A di kbeskau a di one example, a di one example. Tia el airport a, tia me a tia ng ngar er ngii a potential er a Irrai el benefit er tia el airport. A rechad er a, yes, ng kloklel a national government. Yes, a kongei el uasei a skoki me lend er a chetemel a national government. Ng di noise abatement er a skoki er a Irrai a diak bo lend er a national government. Ng mo lend er a bek el obliil er a beluu er a Irrai. Oi. E sei a kirel ngar er ngii a cheral. E a bo domes aika el beluu er a beluulechad el ngar er ngii a meklou el airport, e ngii e kede mo medengei el uasei te omechar er sei. Me ng kirel ngar er ngii a cheral el mo er a rechad er a Irrai. A kumes er tia el ralm er a Ngerimel. A uchul e rubak er a Irrai el dirrek, se ralm er a Ngerimel a diak di ralm er a Ngerimel. Se mla mo ralm er a Metengel a Kumer me a ralm er a Ngerikiil. Me ngak a diak dulu uase beskemam olengir a rokui el ralm er a beluu er a Irrai el eko er Oreor. Aki di uase kede mekerang e sebeched el oureor el obengkel a national government e te ngosukid, le kmal oumera el uase a lengesukid a national government el mo stable a economy er kid me a finances er kid, e kele bo luchul el sebeched el kuk mo ileakl, bo lak de sal headache er a national government er a block grant. Kuk di bo el worry er a 15 states or 14 states, e kid ke kldmokl. Ng di ngar er a uchei a kirel a beluu er a Irrai me a kabelment er a Irrai el oureor el obengterir a rechad er a Irrai me a rechad el kiei er a Irrai, especially rubekul a Irrai me a leadership er a beluu er a Belau. E Irrai a diak di el Irrai el Belau. A Irrai a one er a state er a beluu er a Belau. Aki kid a kumdasu e ng uldesuek el mo meruul, e betok me ak mo, ak uase hal e kbo e kluut el mei, e bo ku one by one el mo oba. Yes. A kumdasu el uaseng ng klou a belkul el mo er a rechad er a Irrai le ng medechel a ta el buil e ng mo er ngii a primary. Me ng mle somam el invite er a Norman Ngiratecheboet el mer tiang el soal mo governor er a beluu er a Irrai. E ngak sei kid el candidate a kumerang er ngii el tekoi. Ng kired el tia el desiseb er ngii el government el kiei er a chelsel. A government er a uldasu me a techall. Me ng ua tia kid el omeruul el doruul er ngii, a kirel a chad er a Irrai el rongesau e omdasu el obengkid. Me sel bo el sengkio, e ng diak bo el di er a tekoi er a Belau el uasei, olei, ko kora dimlak bo mdung er a blik. I see. Kid a medengei el uasei, ka me ka chad er a PNCC. Okai el uasei, te er a delengchokl er a Belau a ngar er ngii a television er tir. I see. E tia el bla diak el charge er tir a LOTV. Ng sebechem el di mo er a PNCC soiseb er a. Me ng sei a klaumerang er a TMC, a uchul me aki siotai er a ua ngka el semeriar el mo candidate er a beluu er a Irrai el mer tiang. Me ng mo beot er ngii, e beot er kid, e mo sebeched el ungil el omdasu. Diak mobes. Norman Ngiratecheboet a di omuchel el subedid el uasei ng kerekikl er a tabesul el omesiou. Sei a ua tokubets el kekedeb el program er chelecha el sils el kirel ngka el candidate er a beluu er a Irrai. Aki semeriar el introduce er ngii el mo er a rechad er a Irrai, me a rechad er a Oreor, me a rechad er a Belau el rokui el omes. Kede chelebangel er a sengkio er a beluu er a Irrai, me ng di meruul tia kid el mei. Ke kmal mesaul. A kumerang el uasei a uldesuem me a osengem a rrengesii a beluu er a Irrai. Mesulang. Ere sengkio, sengkio er tir. Uaisei. Tia el techall el doruul er ngii a. Uaisei. Ua er ngii a sulem el mo sebechem el ousbech er a TMC. E kemam a blechoel di open el kirel a ua tia el techall el mo sebechem el mengedecheduch er a rechad er a Irrai. E dirrek el soam el ki mo olengeseu er kau el mo er a beluu er a Irrai e record a campaign er kau. E kede orrael er a kuk mlo mengedecheduch er a rechad er a ked, ke mlo mengedecheduch er a rechad er a Ngeruluobel. Uaisei. E soam el record a ikid el program, we are free to do that. Kmal mesulang. Kmal mesulang, e kmal mesaul er a rechad er a Irrai, mesaul er a rechad er a Belau el rokui el mo sebechir el tune in. Sei a tokubets el program er chelecha el afternoon er a TMC, el kirel a candidate el mo governor er a Irrai, Norman Ngiratecheboet.